Long live, long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. Tipra Motha long live, long live, long live. YTF long live, long live, long live. TWF long live, long live, long live. Thansa long live, long live, long live. Ekota long live, long live, long live. Aaj BJP chhere asha nobokorinde janai hajar hajar swagotom. Swagotom, swagotom. Tini BJP yakarwi phainai Tipra Motha o join wngnai rokno khabai kubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Phainai rokno khabai kubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Thansa long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Maharaja ki. Jai. Sir Hongso Tripura ki. Jai. Sir Mohanlal Chakma ki. Jai. Gana oino tongkha, tamono kha khegwi tini BJP no yakarwi Tipra Motha o phainani nangkhana. Belai hambai chini media person rokno. Tini chwng phailaimani chini main uddesho wngkha, tam hwnai chini sara Tripura chwng nugwi tongo, kebo yang thango, kebo yang phaio. Hai phano chwng tamni himala chini bubagrano phan kwrak khai tisana bagwi chwng tini oro ma phaikha. Ar chwng as a khoroksa kunu leader bo ya, chwng as a public hisabe no ayang bo samung khaijak. Hwnkhe hai phano chwng ayang ni samung rokno chajak ya wngwi. Tai bubagrano chwng tabuk nangkukmani jorao chwng support khainani bagwi chwng tini o jagao ma phaikha. Aswk. Tini belai khe tongthokmani kok. Ani Uttor Longtrai VC ni Sonacharan Debbarma, erpore Manoj Kumar Debbarma, Purno Rai Tripura, Biswajit Debbarma, Ramcharan Debbarma, Thaipuro Tripura, erpore Srimonu Tripura, Sri Mohan Tripura, borok tini total seven family, 16 voter, tini Maharajano hamjagwi, Bubagrani je ideology, Bubagra je jatini bagwi, somajni bagwi, tini chini odhikar khe sara life ni chini generation to generation ni bagwi borok sikha Bubagrano hamjagwi ani batija rok se ono phuruk ya, ani elakani ani dara borok joto tini Bubagrani loge phaikha, ebong ang mone khaio ani aro onek mojbut wngkha borokni dara twiwi agami dino chwng Bijay Utsav khailainai, ebong phainaio ADC government gothon wngmani poreo ADC ni bibinno sujog subida theke suru khlai bibinno je ja tongmani ADC ni jototuku khomota tongmani, o khomota no chwng borok bai miliye juli kam tanglainai. Hino bole na? Hambai jotono, jotono kha kaham bai kobok bai kha. Ani dara no masa khulumano, norok to khuluma gala. Thik ase.